kanghon kangjinso pen arnam hirjume pen neli channel sitame chelong ik-etlo. Non ke Dokmoka pen tyre change tang-et pen a location adim kelang menei. So guys, jo non ke la logai po ho. ডাঙৰ তো 140 ডাঙৰ হে হয়। So non ne tyre ke change po jo. Ladak lo non ke labang a tyre ke avepinlo, nai lun anlo. Jo. Non na kimi ke lagi ya. RTR along logaiji ma. The bigi ko la along e. Non ke hek lok lok avelo, hek-etlo, hala kimi logai po. এইবিলাক পাউডাৰ চাউডাৰ নালাগে না? Grease kihi. Ke picha ba itu grease ka. এইটো মিলিবৰ কাৰণে। চাইড লগত ভাল মিলিব। Grease kihi ke pamilai pha. Hek tanglo jo non ke. Welcome to Ma Dokmoka tyre দোকান। Tyre dokan. Pana tyre ke avepinlo, nai lun anlo, non ke hek-etlo, akimi kalogai po. Jo, ai lun anlo, aphrang tyre avepinlo jo, heno-etlo. Non bang Dokmoka alongsi do, lake jo. Chini pa nangtum sitame. Lapu bang ke Dokmoka lo, lake bus station nalo. Banghini ke bang ni-ik pen, la ni-ik si nangveklo RTR. Lapu ke nelo nangvek, NS 200, lapu jo ni-ik ke. Ladak si do, tyre kalogai kelang lo lake. Kethon kilo. Jo ni-ik ta non kedampo hem, non ke tang-etlo tyre la hem le rok ni paklangpo. Non ke Dokmoka pen tyre change tang-et pen a location adim kelang menei adim si vanglo, lapen nangtum ta lang tame lapu ke inglong ari lo, lapen pu ke Dokmoka dam a-road lo de puta four lane. Pu bang ke Diphu to dam melo, noka dam melo, pu ke Diphu dam line lo, lapen tyre sitame change tanglo, jo langmesanlo, kevek sitame hanti jiklo kevek. Ya. Non ne kevek sitame he. Vek me bigel. Vek me chetlo, tyre change tang-et pen ke. Lapen guys, ne gari along PPC change ma lake nangpaklang pon bompo. Lapen non bang ke tyre bang change-etlo. Tyre change-etlo. Pen la number plate sitame pathi hek ya la hek abonai lasi jo. Nangtum ta theklonglo. Lapen helmet specs ta logai-etlo, lapen sab aluk bang ke langmesen. Guys, four lane adung he kelang me he, pa kedo me inglong asi hadak ke herok dak lo ho, hala dak theklonglo nangtum sitame. Pen pu bang ke jo, keju athai aram piklo, kelang me he. Langmepiklo ajaga jo, four lane adung mati di, lapen ne gari ta pisi dolo. Guys, pini a-vlogs ke dak-an lo. So guys, isi good news lo, lapen itum kachinghon nei YouTuber Karbi Anglong pen chethangklong Jenu Vlogs Karbi pu channel tame chelong pon-etlo tho, lapen ya a-vlog nang tame che-upload-etlo, nang pachinilo, lapen chelong chitlo, non bang ke itum sitame thekdun long bompo, ani a-vlog along ke-upload sitame, lapen chehok piklo, lapen hek bang phu bang ke sop tame thekdun longlelang, lasi mo pulo hala mo arnisi a-video bonai thuji pu, lasi itum sitame chonghong dun thu ding ang, apor nanglele, aro itum sitame langdun thu nang, lapen cherap cheto dun thu bom ilitum sitame. Pini a-vlog ke dak-an lo, lapen po next vlog le chetong thu nang. Bye bye. Lapen guys, nije kachethan pon do. Okay, kardom Jenu family. And nanglitum kadokave sitame chini ponlo, neli channel hack ikdetlo. Bonsitame pini arni an, pini May 7 lo. Lapen Penang arjir dingklui pen pini puthot nanglitum hirjume kanghon kangjinso pen Arnam hirjume pen neli channel sitame chelong ik-etlo. Lapen ke komatsi nangkehek ma, la sitame prapjin pen, la sitame nanglitum thekpon longdakpo. Lapen pini aklong alam lo, kadokave nanglitum kanghon support hirjume pensi laso channel sitame kechelong thulo. Don atum, lapen prapjin pen neli isi video vanthuji, lapen inghong ik dingnon, don atum. Asapvet sitame nangvanpilo, lapen BK Karbi Vlogs an tame subscribe abangke tingni non, lapen like abangke tingni non. Lasi langno dak sitame dislike le mari ta thangthe ning oi-e, lapen bye bye lo, pini a-vlog si dak-an lo.